Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Вахт санал акъвазнавач, ада виликди еримишзава. Гьар са вахтунизни вичиз хас кьетӀенвилер, лишанар ава. ИкӀ, 17, 18 ва 19 сентябрдин йикъара уьлкведин сиясатда важиблу вакъиа, Россиядин Федерациядин Госдумадиз ва регионрин парламентриз депутатар хкядай сечкияр кьиле фена. Сайтда хабар гузвайвал, сечкийрин йикъара районда тешкилнавай 42 участокдани важиблу и мярекат агьалийрин активвал ва хъсан тешкилвал аваз кьиле фена. Сесер гудай йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибова жавабдар работникарни галаз сечкийрин саки вири участокрал кьил чӀугуна, анра кӀвалах тешкилнавай гьалдилай райондин кьил рази яз амукьна. Вири уьлкведа, республикада хьиз, райондани сечкийрин нетижаяр кьазва. Абурукай чун гуьгъуьнин обзорда рахада. Са тӀимил йикъар вилик Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдиз талукьарна Къайтагъ райондин Мажалис хуьре гастрономиядин сад лагьай международный фестиваль кьиле фена. Ана Россияда ва дуьньяда тӀвар-ван авай ашпазри ва экспертри иштиракна. Сайтда кхьизвайвал, Къайтагъ ва Къарабудахкент районрихъ галаз санал «Дадлу къайтагъ» лишандик кваз тухвай международный фестивальда Сулейман-Стальский районни гран-придиз лайихлу хьана. Мадни сайтда хабар гузвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз кьиле фейи совещанидал са жерге школаяр къведай йисуз капитальныйдаказ ремонт хъувунин месэладиз килигна. Анал къейд авурвал, райондин 15 школада капитальный ремонтар тухун патал федеральный бюджетдай пулунин такьатар къачудай документар гьазурнава. Райондин администрацияда, хуьрерин образованидин ва культурадин идарайра кьиле фейи мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, хуьрерин цӀийивилерикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда алай йисуз вичин 90 йисан баркаллу юбилей къейд ийизвай «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, 10 лагьай сентябрдиз Сулейман-Стальский районда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Батыр Эмеев, республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Батал Баталов, «Дагсельхозстрой» карханадин директор Мегьамед Юсупов, Дагъустан Республикадин карчивилин ва инвестицийрин рекьяй агентстводин руководителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Гьажимурад Абашилов ва жавабдар маса работникар кӀвалахдин рекьяй мугьманвиле хьанай. «Куьредин хабарар» газетда «Сулейман-Стальский райондин са югъ» кьил алаз ганвай гегьенш макъалада Дагъустан Республикадин гьукуматдин векилрин иштираквал аваз Ичинрин ва Вини Къартасрин хуьрера газ ахъаюнин шадвилин мярекатар кьиле фейидакай, багьа мугьманар инвестицийрин «СтӀалрин багълар» проект кьилиз акъудзавай гьалар я гьакӀни райондин карчирихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай гегьеншдиз суьгьбетзава. Шикиларни галай и макъалади газетдин кьве чин тамамвилелди кьунва. Коронавирусдин азар себеб яз эхиримжи вахтара гьам республикадин, гьам районрин дережадин гзаф совещаниярни заседанияр видеоалакъадин къайдада кьиле тухузва. Газетдин пуд лагьай чина ганвай макъалада кхьизвайвал, Россиядин Федерациядин хуьруьн майишатдин министрдин заместитель Оксана Лута Дагъустан Республикада хуьрерин территорияр комплексныйдаказ вилик тухун госпрограмма уьмуьрдиз кечирмишунин месэлайриз талукь яз тухвай совещанида, гьакӀни Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министр Батал Баталова ва Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Алексей Гьасанова кьиле тухвай совещанийра Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибова иштиракна. Анрал жуьреба-жуьре месэлайриз, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу месэлайризни килигна. 19 лагьай сентябрдиз чи уьлкведа тамарин работникрин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда «ПӀирен там тӀебиатдин къужахда» кьил алаз ганвай макъалада Эминхуьруьн мулкунал алай 3-4 гектардин майдан кьунвай пӀирен тамун гапӀалдикай, анин гуьрчегвиликай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, тама мегъуьн, цӀвелин, къавахин ва маса тарар, абурун куьлгедик жикӀидин валар, кул-кусар ква, тамам инидин, хтун, кесекин, чӀуру жумарин ва чуьхверин тарарни ава. Вахвадин чка я лугьуз, инсанри ийиз тамуз зиянар гузвач, ам тӀебиатди арадал гъайи гьалда аваз хуьзва. Ида Эминхуьруьнвийриз тикрар тежер гуьрчегвилин алемда яшамиш жедай мумкинвал гузва. Вичиз Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатова шииратдин мекке лагьай Агъа СтӀалрин хуьр неинки дуьньядиз машгьур СтӀал Сулейман хьтин шаирралди, гьакӀни тӀвар-ван авай алимралди, искусстводин устадралди, чӀехи дережайрин руководителралдини девлетлу я. ИкӀ, Сулейман-Стальский райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарна акъудай ктабда и хуьряй тир 46 кас илимрин докторрин ва кандидатрин тӀварар кьунва. Абурукай сад тир биологиядин илимрин кандидат Руслан Шагьмирзоевакай кхьенвай макъалади газетда еке чка кьунва. Ана кхьизвайвал, алай вахтунда бажарагълу алимди Дагъустан Республикадин федеральный аграрный илимдин центрда кар алай къуллугъчи яз кӀвалахзава. Ада тухвай ахтармишунрин нетижада 50-далай виниз илимдин кӀвалахар чапдиз акъуднава. Сулейман-Стальский райондай гзаф инсанар Россиядин яргъал тир шегьерра яшамиш жезва. Абуру илимда, кӀвалахда, жуьреба-жуьре маса хилера агалкьунар къазанмишзава. Абурукайни Куьредин хабарар газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада ери-бине Эминхуьряй тир, алай вахтунда Москва шегьердин кьвед лагьай нумрадин поликлиникада хирургвиле кӀвалахзавай Мегьамед-Тагьир Гьажиевакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, кӀвалахни ийиз, Мегьамед-Тагьира Россиядин халкьарин дуствилин университетда хирургиядин кафедрада кӀелун давамзава. Гьа са вахтунда Мегьамед-Тагьир Гьажиева медицинадин илимрин кандидатвилин диссертациядин винелни кӀвалахзава. Райондин сад лагьай нумрадин аялринни жаванрин спорт школа 50 йисан юбилейдиз гьазур жезвайдакай, районда тухвай са шумуд конкурсда гъалиб хьайи Эминхуьруьн юкьван школадин вад лагьай классдин ученица Селминат Кьасумовадикай кхьенвай макъалайри, ИкӀни жеда кьван рубрикадик кваз ганвай юмордин гьикаяди, гьакӀни Сулейман-Стальский райондин кьилин къарарри, малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 37 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, гуьруьшрив, вакъиайрив ацӀанва. ИкӀ, газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликован регьбервилик кваз регион идара ийидай центради дуьздал акъуднавай ва чарасуз гьялна кӀанзавай месэлайрин гьакъиндай веревирдер авуна. Ада къейд авурвал, центради хъсандиз кӀвалахзава, кьуд вацра аниз атай арзайрин кьадар пуд сеферда артух хьана. Сергей Меликова мадни къейд авурвал, гьа виликдай хьиз социальный сетрикай менфят къачуна, арзаяр кхьизвайбурук хъвадай хъсан еридин яд тахьуни, эквер хкадаруни, рекьер чӀуру гьалда аваз хьуни, образованидин идараяр авай гьалари секинсузвал кутазва. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Батир Эмеева Махачкъалада тухвай совещанидал республикада Хатасуз ва еридин рекьер милли проект кьилиз акъудунихъ галаз алакъалу месэлаяр веревирдна. Анал къейд авурвал, Рекьерин хел проектда къалурнавай мярекатар кьилиз акъудун патал 2 миллиардни 280 миллион манат пул чара авунва. Совещанидин сергьятра аваз адан иштиракчияр Зи Дагъустан, зи рекьер проект кьилиз акъудзавай гьаларихъ галазни таниш хьана. Хейлин йисара Африкада авай Эритрея Республикада Россиядин посол хьайи, гила Зимбабведа Россиядин посолдин къуллугъдал тайинарнавай Азим Ярагьмедов Дагъустан РИА-дин республикадин массовый информациядин такьатрин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Сочи шегьерда Вири Россия лишандик кваз уьлкведин СМИ-рин чӀехи форум кьиле фейидакай, ана Дагъустандин журналистрини иштиракзавайдакай, республикада хуьрер газдалди таъмирун патал план-график туькӀуьрнавайдакайни Лезги газетдин чун рахазвай нумрада гегьенш материалар ганва. Алай йис неинки Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдалди, гьакӀни машгьур писателрин, шаиррин, алимрин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. ИкӀ, гъиле авай йисуз вич и ва я маса халкьдин векил яз лугьуз гьуьжетар кьиле фейи, эхирни чи къенин аямдин илимдинни эдебиятдин векилрин ахтармишунар себеб яз, лезги тайифадин векилрикай тирди субутнавай Низами Генжевидин 880 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз «Лезги газетда» ганвай макъалада кхьизвайвал, Низами Генжеви дуьньядин литературада «Сирерин хазина», «Хосров ва Ширин», «Лейла ва Межнун», «Ирид гуьзел», «Искендернаме» поэмайралди машгьур я. Низамидин поэмаяр, гъезелар, рубаияр дуьньядин гзаф чӀалариз, гьабурукай яз лезги чӀалазни таржума авунва. Газетда макъаладихъ галаз санал лезги чӀалаз элкъуьрнавай Низами Генжевидин «Искендернаме» поэма ва 12 рубаини ганва. Лагьана кӀанда, и эсерар лезги чӀалаз оригиналдиз мукьва яз Шаркь патан кьетӀенвилерни хвена таржума авунва. Юбилеярни гьар жуьрединбур жеда, садбур 100 йисанбур, садбур 60, 35, 40 йисаринбур. ИкӀ, и йикъара Махачкъалада кардик квай бажарагълу писатель Абдулбари Магьмудован хва Мегьамед Магьмудова ва ахцегьви радиоинженер Неби Велиева тешкилай «Мавел» чапханадин 30 йис тамам хьана. Гьелбетда, 30 йис им чӀехи юбилей туш, амма газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, и йисара чапханади чи кӀелдайбурув чи классикрин ва алай аямдин авторрин цӀудралди ктабар, энциклопедияр, словарар, сад-вад классрин аялрал учебникар агакьаруналди чи милли медениятдиз ва эдебиятдиз къуллугъзава. Алай йисуз вичиз дагълара авай шегьер лугьузвай къадим Ахцегьрин сад лагьай нумрадин юкьван школадин 160 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда журналист Дашдемир Шерифалиеван гегьенш макъала ганва. Макъалада итижлу делилар, рекъемар гзаф ава. И школадин выпускникрин арада ялавлу революционерар, общественный деятелар, Советрин Союздин ва социализмдин зегьметдин игитар, СССР-дин Верховный Советдин депутатар, халкьдин артистар, шаирар, машгьур спортсменар, орденрин сагьибар гзаф ава. Тек са алимрин кьадар 300-далай виниз я. Алай вахтунда школада 800 аялди кӀелзава, 128 муаллимди кӀвалахзава. Газетдин чун рахазвай нумрада машгьур журналист Алик Абдулгьамидова Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин портуникай, Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабахановани журналист Алибег Омарова алатай асирдин 30, 40 лагьай йисара Сулейман-Стальский районда кӀвалах авур урус халкьдин векилрикай кхьенвай цӀийи ктабар чапдай акъатнавайдакайни хабар гузва. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар газетда мадни ава. Ихьтинбурукай язавай тарихчи Шерибан Пашаевади халкьдин гъилин сенеткарвиликай, хуьруьн мухбир Тамила Салмановади Мегьарамдхуьруьн райондин ЦӀийи хуьруьн тарихдикай, публицист Тахмираз Имамова Дербентдин локомотиврин деподин оператор, гьа са вахтунда шаирни тир Алибег Алибеговакай, газетдин редактордин заместитель Курхуьли Ферзалиева спортдин мастер Элмар Гьажиагьмедовакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни и йикъара вичин 60 йисан юбилей къейд авур Фазил Асланован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Къейд авун лазим я хьи, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.